On sait qu'il y a certains médicaments quand même qui sont très bien pour les poumons. Alors, par exemple, je sais qu'il y a une plante très commune, on appelle les mûriers. Alors, ces jeunes feuilles sont très bien lorsqu'on a la toux, parce que ça aide à l'épanouissement des poumons. Ou bien même, tu peux faire un petit thé que tu as le matin, 1 ou 2 feuilles, tu mets ça dans l'eau chaude, tu peux même ajouter un peu de menthe, si tu veux, ou bien un peu de citron. C'est très bon pour la toux.